Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 8 of My Marvelous Dream is You. So last episode, it was just frustrating. I don't know. There's some parts of the show that I really like, and then there's some parts that's just so frustrating. And we're only like halfway through the series. Y'all realize that we are barely over halfway through? We got like 5 more episodes to go. So we're going to get into episode 8. I'm probably going to try and film 8 and 9 today so I can get caught up and be up to date. 9 released a couple of days ago, I think. A couple of days ago. So once I watch that, I'll be caught up week to week as usual. You guys are seeing it week to week on Patreon and on YouTube, of course, simply to give myself time to do editing and stuff like that. So yeah, it is what it is. All right, let's jump into this episode. All right, let's get into it. This is a bit loud, actually. There we go. Okay, so she's in Nepal after she missed her interview, and Jesse got the role, the Hollywood role. What's her name? Kim. Kim is now dating Marwan, so that's happening. Two months later, huh? This blue on blue is something, huh? 'Trying to let go? What are we doing? Or is she trying to live in her memories? Both at the same time, maybe? Isn't this where they put the time capsule? Am I mistaken? มึงเป็นไงบ้างยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมมึงอยู่ประเทศไหนกูจะฝากมึงซื้อของ She's back. อีหวันกูคิดถึงมึงมากเมื่อไหร่กลับกูมีเรื่องจะเมากับมึงหลายเรื่องเลยหวันสบายดีไหมทำโซเชียลดีท็อกเป็นไงบ้างถ้ากลับมาแล้วโทรหาคิมหน่อยนะ Yeah, that's right. She went back to her psychiatrist, and psychiatrist recommended like a full ถึงเมืองไทย disconnect. ยังมารับได้ไหม To help with her depression, because she was spiraling for real. ฮัลโหลแม่
หวานกลับมาแล้วนะ เดี๋ยวหวานไปรับที่โรงพยาบาล เจอกันค่ะ How's Mama? How's she feeling? Fun. แม่ แม่คิดถึงหวันที่สุดในโลกเลยลูกนี่ลูกแม่สวยขึ้นหรือเปล่าเนี่ยฮะ แน่นอนสิคะ แม่ก็ดูสวยขึ้นนะคะเนี่ย สวยแพ็คคู่ You really are. ไป Just กลับบ้านกันดีกว่า Just ค่ะ gorgeous women. คุณดาวน์คะขอเสียพี่หน่อยได้ไหมคะ ได้สิคะ Sure. ติดตามผลงานของคุณดาหวันมาตลอดเลย เมื่อไหร่จะมีผลงานใหม่คะ เอ่อ ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ ยินดีค่ะ Is that gonna get posted online and everybody's gonna be like, oh, that one's back? Yada yada. Something like that. Alright. We're gonna skip the intro. These episodes are long as hell. จะเป็นไงบ้างวะไม่เจอสมัยกลับมาแล้วโอ้จริง Nothing being nervous. ตื่นเต้นนะไม่เจอเรื่อง2 เดือนเนี่ย พวกมึง I mean, 2 months is not that long, but I get it. I get it. Ooh, this color on her is fantastic. She looks good. Kim? Ooh, and the lipsticks and the earrings. มึงรู้ว่ากูคิดถึงมึงมากโอ้ยมึงหลับโอ้ยกูคิดถึงมึงมากเลยอ่ะ มึงหายไปได้2 เดือนเลยอ่ะ เดินไปนั่งหยุดพูดได้ไหมมึงไม่หยุดไปฟังอิมารีมากปะทะพูดมากโยมึงสิพูดมาก กูไปเที่ยวมา นี่ของฝากซื้อมาเพียบเลยเว้ยไหนไหนของกูอันนี้ใช่ไหมโอ้ยเต็มเลยโอ้โหไปถึงเนปาลเลยเหรอ อันนี้ช็อกโกแลตจากนิวซีแลนด์ เดี๋ยวนะ นี่มึงไปมากี่ประเทศเนี่ย ก็2-3 ประเทศอะโอ้โหวันหลังมึงไปไหนอะหัดบอกบ้างนะ พวกกูเป็นห่วงแทบแย่ จริง ก็ป้าหมอบอกให้ตัดโซเชียลอะกูก็เลยไม่ได้บอกใครเลย พอคิดได้ว่าอยากไปที่ไหน ก็ไปเลย งั้นรอบหน้าถ้ามึงจะไปไหนเนี่ย มึงช่วยบอกกูด้วยค่ะ เผื่อว่ากูจะฝากซื้อครีมลบแกะ ตอนมึงไม่อยู่อะนะ อีคิมอะนะแทบไม่ได้ทำงานเลยค่ะ ตามหามึงทุกวันทุกที่ แถมยังไปเฝ้าแม่ให้มึงด้วย จริง นี่ถ้ากูเป็นคุณมาวินแฟนมันนะ กูน้อยใจละค่ะ เพราะว่าอีคิมเนี่ย วันๆเอาแต่เวลาไปตามหามึง ไม่มีเวลาให้คุณมาวินเลย Yapping. Just yapping. สำคัญตัวไว้นะ เด็กๆกินข้าวกันลูก ได้ค่ะแม่ไปก่อนนะเรามาแล้วมึงมาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับการกลับมานะหวัน ขอบคุณนะคิม
ชิมผ้ากุ้งยังลูก All อ right. ร่อยมากเลยนะ อร่อยค่ะมากค่ะ นี่ อันนี้แม่ทำเองใช่ไหมคะ ใช่ คุณแม่ต้องทานเยอะๆนะเพราะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาด้วย จ้ะลูก คิม ที่ผ่านมา2 เดือนอะหวานคิดอะไรได้เยอะแยะเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องคิมอะหวานเห็นแก่ตัวจริงๆนั่นแหละ ที่ดึงคิมไว้กับตัว Yeah, ตล it อด was wild หวานคว how บคุมชีวิตคิมมากเกิน constrictive ไป she อะ was. Like, it was ถ้าคิม too มีความ much. สุ She's ข right. It was ห too วานก็ much. ควรจะยินดีด้วย Not an enjoyable watch, ที่ผ่านมาคิม frankly. ซัพพอร์ตความสุขของหวานตลอดเลยอะต่อจากเนี้ยถ้าคิมมีอะไรให้หวานช่วย คิมบอกหวานได้เลยนะ หวานอยากทำให้คิมบ้าง คิมดีใจนะ ที่เห็นหวานดีขึ้นอ่ะ หวานนี่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้หวานว่างอ่ะ ไปหัวหินกินเพื่อนคิมได้ไหมอ่ะ ได้สิ พอดีว่า คุณมาวินเขาชวนคิมไปเที่ยวอ่ะ แต่ว่าคิมไม่อยากไปกับเขา2 ต่อ 2อ่ะ Why Um, not? ทำไมอะก็เป็นแฟนกันแล้วนี่ ทำไมไม่อยากไปค้างด้วยกันอะ ก็ทีตอนหวานมีแฟนอ่ะ หวานยังลากคิมไปด้วยทุกที่เลยอ่ะ หวานไปเป็นเพื่อนคิมหน่อยนะ นะ ไปเป็นเพื่อนคิมได้ไหม That's อื interesting. ม ขอคิดดูก่อนแล้วกัน That's really interesting. คิมกูว่าไม่ต้องให้อีหวันไปเป็นเพื่อนหรอกอีหวันมันก็เพิ่งกลับมาด้วย และอีกอย่างหนึ่งกูว่าถ้าอีหวันไปด้วย คุณมาเมนอาจจะไม่พอใจก็ได้นะมึง Yeah, it's gonna be a มึ whole งไป thing. คนเดียวเหอะนี่มึงก็ เออ โตได้สิ ใช่ I mean, if you don't want to be คุย alone กับ with มึง them, 2 then คน it is แล้ว what ถ้ามึง it มี is. อะไรร้อนใจเนี่ย ก็โทรมาปรึกษาพวกกูก็ได้ จริงมึงไปคนเดียวนั่นแหละดีแล้วแล้วมีอะไรก็เดี๋ยวกูกับอีมารีสแตนบายให้เอง ใช่ อืม มึงพูดก่อนดิ มึงอะไร มึงพูดก่อนเลย มึงพูดก่อนเลย มึงพูดก่อนมามึงฮะ กูเป็นห่วงอีคิมว่า มันไม่เคยไปต่างจังหวัดกับผู้ชาย2 ต่อ 2เลยนะ The เว้ย way she is not driving. ว่าถ้ามึงมีอะไรอุบิเหตุอะเดี๋ยวมันก็โทรมาขอความช่วยเหลือเราเองแหละมึง มันอาจจะแค่อยากรู้ว่าครั้งแรกต้องเปิดไฟ หรือว่าปิดไฟดีเดี๋ยวมันก็โทรมาเองนะมึงอีบ้ากูเนี่ยอยากโทรเรียกตำรวจมาคุมพฤติกรรมหื่นกามมึงจริงๆเลยอีเละโอ้ยพี่หมอนถ้าตำรวจเขามาจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ได้คุมแค่กูสิเขาจะคุมมึงด้วย เพราะอย่างกูเนี่ยยังมีผัวคนเดียวเป็นตัวเป็นตน แต่มึงอะอุ้ยกินทั่วทั้งราชอาณาจักรแล้วมั้งกูว่านะอีกนิดนึงเนี่ยเปิดเนอร์เซอรี่โรงเรียนชายได้เลยค่ะอีเละอะไรเยี่ยมเอาโคตรตกใจมากเยี่ยมนี่กูคิดว่าจะด่ากูซะอีกโอ๊ยมึงแต่กูว่าเอาจริงอะก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่า Yeah, it would have been ถ้าจะให้ a fucking อี mess. คิมมันทำเหมือนตอนที่อีหวันมีแฟน It would have been a mess. พาอีคิม I มาด้วย understand ทุกที่ why. อะ Listen, I understand why she didn't want to be alone with him. Oh, I probably could have waited, but whatever. I understand why she doesn't want to be alone with him for various reasons. She doesn't want to date him. She's just dating him because she's combating. She's just dating him because it's been kind of expected of her to want to have him. Also, there was all of the bullshit that she was going through with Juan that made her like pull away from Juan, etc., etc. But if Juan had gone on that trip, it would have been a fucking mess. Now, do I think that she's still going to go on the trip? Because the drama of it all? Yes, actually. I think she's going to show up. ว่ามันไม่น่าจะเวิร์กหรอกแล้วอีกอย่าง So we can เนี่ย get the most เอาจริง drama out คุณ of วิน this เขาก็ love triangle, if you Lord, want to no. call it a love triangle. หล่อรวยมีชาติตระกูลอีคิมสบายแล้วแหละมึง Like, why are we pretending like this woman is not a lesbian? I guess they think that she could possibly be bisexual. But I don't know. Maybe it's just me, but it's so clear that she is just not สนับ interested ส in นุน men. โดยขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีต As someone who is bisexual, it's clear that she is not interested in men. Just saying. มึงนอนกันยัง
She said, I'm in this bath. Relaxing. นี่มึงเปิดกลุ่ม3 คนเพื่อจะนินทาอีคิมเหรอ กูไม่ได้นินทาค่ะ กูสร้างกรุ๊ปเนี่ยเพราะว่ากูเป็นห่วงมัน มึงนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มันเป็นนอนกับผู้ชาย2 ต่อ 2อ่ะ มึงว่ากูส่งลิงก์พวกแบบเปิดซิงครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยให้มันดีปะ Look at ห Juan's รือว่า face. จะเป็นลิงก์แบบจูบยังไงให้ประทับใจ มึงนี่อาจจะไม่ใช่จูบครั้งแรกของมันก็ได้นะ มึงจะบอกว่ามันเคยจูบผู้ชายมาก่อนเหรอ อาจจะ That จู bathtub. บหมา All right, ma'am. หรือไม่ก็จูบแมว อะไรแบบเนี้ยคิมอาจจะไม่ยอมให้จูบก็ได้ Ma'am? เดี๋ยว Turn the fucking phone up? I don't need to be seeing you and your husband. TMI. เปล่าไม่มีอะไร มึงไม่มีอะไร นี่คือยังไง มึงจะบอกว่าเวลามีแฟน While she's มึง on ไม่ the จูบกับแฟนนี่หร phone? อ Like, that's so rude and Mine. weird. คนที่กูคบไม่เคยมีใครได้ And she's จู on บ a กู video สักคน call too? Like, that's หรอ? weird. ยกเว้นคนหนึ่งเปล่า ที่ไม่ได้คบ แต่ได้จูบ ใครวะ แพทไง คนที่เล่นละคร I กับอีหวาน forgot น่ะ Pat existed. มุมกล้อง จูบหลอกเว้ย แต่ใดๆเนี่ย คนเป็นแฟนกันอะถ้าไปต่างจังหวัดด้วยกัน แล้วก็นอนห้องเดียวกัน แต่ถ้าไม่ทำอะไรกันเนี่ยแค่นอนจับมือกูว่าอย่าไปเลยดีกว่า นี่มึงแล้วถ้าสมมติว่าอีคิมมันเกิดได้กับคุณมาวินแล้วเกิดประทับใจขึ้นมาเนี่ย กูว่าเผื่อๆมันอาจจะคบกันยาวก็ได้นะ แล้วก็อาจจะมีลูกก่อนแต่งเหมือนกูก็ได้ อีหวัน แล้วอีคิมมันชวนมึงไปเป็นเพื่อนไม่ใช่หรอ มึงจะเอาไงอ่ะ อีหวาน กูขอสั่งเลยนะ ว่ามึงไม่ต้องไปไม่ต้องยุ่ง และนี่มันเป็น first love ของอีคิมด้วย เข้าใจ Is it? กูไม่ไปหรอก ดีไม่ต้องไปโอเค รู้เรื่องนะ มึงแน่ใจนะอีหวาน See, if she had lesbian friends, none of them would มึ be งมา saying เสีย this ใจ shit. ทีหลัง I feel like everybody would have clocked that she was not interested in this มึง man. มาจัดการเด็กดื้อ Yeah, where were you gonna fit Juan anyway? Isn't that a 2-seater? I guess you could have driven herself. That's so awkward. I'm sorry. She used to bring Kim on dates and trips with her boyfriends? That's weird. What? ครั้งที่แล้วเราบังเอิญเจอกันที่นี่ วันนี้ได้มาด้วยกันแล้วนะคิม Oh, we're going back here? Okay. Ooh, I like this, loose knit thing she's got going on. I mean, she can get out of a car, sir. เอาเดี๋ยวตามเข้าไปนะคะ It's a drop top too, so like what? Oh, it's like a dress. Nice, love it. Now, what if Juan had said, yes, I'll go on a trip with you? Was she just gonna show up with Juan with her? คิมอยากลองบังคับโดนไหม ไม่เอาอะคิมเล่นไม่เป็น ไม่ยากหรอกคิม มานี่เดี๋ยวผมสอนคิมลองดู ฝั่งนี้เอาไว้บังคับขึ้นลง แล้วก็ฝั่งนี้เอาไว้บังคับทิศทาง นี่ฝั่งนี้ นั่นแหละ ใช่
คิม แม่ So is it just flying เห็น around ไหม the ว่ามันไม่ได้ drone? ยากขนาดนั้น I mean, I guess it's a toy, so you know it is what it is. โอ้ย เก่งเหมือนกันนี่ไป โอ้โอ้ อะไรคิม โอ้ย ค่อยๆนะ Meanwhile, it's just making circles like directly in front of them. ไม่เคยเห็นคิมมุม But I นี้ guess you เลย don't want it to get too far away. น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย Sir, คุณบังคับเองดีกว่า read these กลัว signals. What are we doing? นี่คิม like I said, this is what I'm saying. I understand that he wanted to pursue her, and I don't actually have a problem with that. Like, frankly, I don't have a problem with that. He can ask her out. But as it progresses, y'all have been dating for 2 months now, and I know that they haven't kissed, they haven't done anything like that. And she like either shies away or deflects or something like that every time it comes to growing their relationship or growing in intimacy, etc. I know it. I know it in my heart, right? At what point do you look at your relationship and go, this ain't it? You read the room, you know? ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ คิมแค่รู้สึกแปลกๆอ่ะ จริงด้วย คิมไม่เคยมีแฟนเนี่ยถ้าอย่างนั้น เรามาค่อยเป็นค่อยไปกันโอเคไหม Girl. แค่นี้ก่อนแล้วกัน Is it one? โทษ Come on. พอดีจะหยิบแว่นน่ะไปหยิ Obviously. บแรงไปหน่อย กระเด็นเลย It slipped out of my hands. ตีมันทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ น้ำทะเลอ่ะ Obviously, she was gonna show up. Come on. ผมมาเที่ยว Come กับ on. คิม แล้วคุณน่ะมาทำอะไร ฉันก็มาเที่ยวไง คิมชวนฉันมา โอเค ขอบใจ เดี๋ยวผมมานะคิม I like this Couple minutes. shirt one has with the big old black flower on the ขอบ side. คุณที่มา Nice. ทันนะหวัน คิมดูเก่งนะ คิมเก่งตั้งแต่นั่งรถมากับเขาแล้ว แล้วทำไมอยู่ๆหวันถึงมา How long is หวัน this ไม่อยากมานะ vacation? Just a ทำไม few อยู่ๆเปลี่ days ยนใจอะ or a couple of weeks? หวันไม่ได้จะมาเป็นกอขอคอนะคิม หวันแค่มีเรื่องคาใจอะอยากจะถามคิม เรื่องอะไรอะ Okay. คือ คุณคิมครับ พอดีว่าพ่อกับแม่ผมเขามาเที่ยวกับเพื่อนที่นี่พอดี แล้วเขารู้ว่าผมมากับคิม เขาก็เลยอยากเจอคิมครับ Okay. แต่ Meeting, right? Like, คิม that's ยั a งไม่ bit พร้อมเจอพ่อ early. แม่คุณเลยนะ Y'all haven't even ไม่เป็นไรหรอก kissed คิม yet. ยังไงผมก็ต้องพาคุณมารู้จักพ่อกับแม่ผมอยู่แล้ว แค่เร็วขึ้นเท่านั้นเอง มัดมือชูกันชัด Yeah, there's a lot of pressure. ๆหวัน ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ได้ไหมครับคิม But if she doesn't go, that's คือ rude. ไปเถอะคิม จะได้ไม่เสียมารยาท Yeah, see? ค่ะอีหวันไปด้วย This is my girlfriend. This is my girlfriend's girlfriend. สวัสดีครับ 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 นี่คิมหัน คนที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับ สวัสดีค่ะ ส่วนคนนั้นคุณดาวหวันเพื่อนคุณคิมครับ เชิญนั่งก่อนครับ
like, what the? Do they recognize her as a celebrity? They're probably like, what the hell? ดาหวันลูกคุณมนใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคุณแม่สบายดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอที่สปอร์ตคลับ So their families know each จะ other. เจอได้ยังไง Interesting. มนน่ะเขาติดเหล้าอยู่เนี่ยฉันว่าจะไปเยี่ยมเขาอยู่นะ Why are they so rude? Like, why are you discussing her mother's business at this table? Like, what are we doing? อ้าว In นี่ front ฉั of นต her? กข่าวแล้วเนี่ยน้าขอฝากเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะลูก ไม่ต้องหวังดีก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวก็คงเอาไปนินทากันต่อ Right? Like, what the fuck? I อา mean, หารมา she's พอ not ดีผมว่าเรา wrong. ทานข้าวกันดีกว่าครับ นี่จ้ะ Like, what? Y'all rude as hell. น่ากินจริงๆด้วยเนาะ Oh, see, now this is making me hungry. ชอบมาก Let me order ชอบ something. มากเลยใช่ไหมผัดกระเพรามีเห็ดหอมด้วยโอ้โหวันนี้นี่ที่เธอชอบนั้นใหญ่เลยนะนี่ ไปครับ ทานข้าวดีกว่า เชิญไม่ต้องเกรงใจตามสบายเลย เค็ม มันค่ะ นี่เป็นเพื่อนสนิทกันเหรอจ๊ะ แล้วเจอกับมาวินได้ยังไงเหรอ เราบังเอิญเจอกันตอนมาเที่ยวที่นี่ค่ะ คิมนั่งวาดรูปอยู่ แล้วคุณมาวินเขามาชวนคุยเรื่องเทคนิคการวาดรูปค่ะ รสนิยมเหมือนกัน ก็เลยคุยกันรู้เรื่องงั้น แล้วนี่รู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย About 6 months, something like that? เราคบกันมา 3 เดือนแล้วครับคุณ 3 พ่อ months. Oh, not even. Got it. พอดีที่แกลเลอรี่โทรมาน่าจะมีเรื่องด่วน เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ โอเค All right, That's fine, let's we see can- how it goes without him there. ลูกตาของโปรดคุณเลย It's นะ his เนี่ย parents and his parents' friends, right? Are they swinging? จำได้ Like, I'm not saying they can't go out with their friends, but it's interesting. คุณพ่อคุณแม่ทำอะไรเหรอ คุณพ่อเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะ ส่วนแม่เป็นเวดดิ้งแพลนเนอร์ค่ะ แม่ต้องออกไปทำงาน ก็แปลว่าพ่อหาเลี้ยงดูครอบครัวไม่ไหวเหรอ What? พ่อแม่แยกทางกันค่ะ แล้วนี่เราคบกับมาวินเนี่ยหนูคิดถึงขั้นแต่งงานหรืออยากมีครอบครัวไหมจ๊ะ We have been dating for 2 เราเพิ่ง months. คบกันได้ไม่นานค่ะ คิมยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น We're not there yet. Like, what? หนูเชื่อเรื่องครอบครัวที่อบอุ่น อยู่กันพร้อมหน้า ลูกที่เติบโตมาน่ะจะเป็นคนดีไหม No, ก็ I think ไม่ it's จำเป็นนะคะ not true. คิมมีแม่คนเดียว คิมก็โตมาได้ค่ะ เด็กสมัยเนี้ยคิดแบบนี้กันซะส่วนใหญ่เลยเนาะแต่โตได้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าโตมาดีเนาะ They're rude as hell. สำหรับฉันนะ ฉันเชื่อเรื่องความสมบูรณ์ เพราะว่าคำว่าครอบครัวเนี่ยต้องประกอบไปด้วยพ่อแม่แล้วก็ลูก เพราะถ้าทั้งพ่อและแม่ต้องออกไปทำงาน หรือว่าแยกย้ายกันอยู่เนี่ยแล้วใครอะจะเป็นคนดูแลลูกให้ดีได้ ใช่ สามี ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ภรรยา I ต้องค am อยดูแลลูก so ดูแลสามี disgusted. แล้วก็คอยซัพพอร์ตสามีในทุกๆเรื่อง เพราะว่าเขาเนี่ยนะ เป็นคนที่ออกไปหาเงินมาให้เราใช้ In 2024? เธอทำงานอยู่ที่แกลเลอรี่ของมาวิน ถ้าในอนาคตได้แต่งงานกันเนี่ย เธอต้องลาออกมาอยู่บ้านนะ ต้องให้มาวินเขาเป็นผู้น โห นี่เรากำลังย้อนยุคกันอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย Jeez, right? อึ้งเลยนะคะ It is ยังมีคนคิดแบบนี้ 2024. อยู่อีก ที่จริงมันก็ปกตินะ แต่ว่าหนูอะก็อาจจะแอนตี้สักหน่อย เพราะว่าหนูอะอยู่กับครอบครัวที่ไม่ได้มีทั้งพ่อและแม่ ก็เลยเข้าใจยาก This camera work is interesting. ไม่ได้ถึงขั้นแอนตี้ค่ะ แค่กำลังคิดตามอยู่ว่า มันจะมีความสุขจริงๆหรอ ที่ต้องแบมือขอเงินผู้ชายใช้ไปวัน
โหแล้วถ้าวันหนึ่งผู้ชายตายขึ้นมาเนี่ย จะทำยังไงกันคะเนี่ย Yeah, you had no life คิดจะ skills. เกาะสมบัติเขากินทั้งปีทั้งชาติเลยเหรอ อืม ไม่คิดจะหาเองบ้างเหรอคะ จริงไหมคะ ยุค Or are นี้ you เนี่ย unskilled or ทุกคนมี something? อิสระในการเลือก สังคมกำลังสนับสนุนความเท่าเทียมให้ผู้หญิง แต่นี่พวกคุณกลับด้อยค่าผู้หญิงด้วยกัน ขออนุญาตไม่ร่วมโต๊ะด้วยนะคะ อึดอัด Kim, let's go. ไปกันเถอะคิ Like ม what? That was an น่าสงสาร insane conversation. โตมากับครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกัน พ่อเป็นเกย์ Bitch, you can't even go out and get a house without your man's money. What are we talking about here? Poor you? หนีตามกันไป แม่ก็เลยไม่มีเวลาดูลูก ลูกก็เลยมีพฤติกรรมแย่แบบนี้ ฉันขอเตือนด้วยความหวังดี ถ้าหนูไม่ปรับปรุงตัว ระวังจะไม่มีใครเอา ไม่เป็นไรค่ะ เอากันเองก็ได้ เพื่อนกันมันดี นี่หนูมีมารยาทหน่อยลูก ใครลูกคุณ ฉันมีแม่คนเดียว คงไม่มีใครดีเท่าพวกคุณแล้วล่ะค่ะ ไปเถอะคิม Girl, yeah, let's get the fuck out of here. Cause what? What was this whole conversation? What was this whole conversation? นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ขอโทษนะคะคุณมาวิน คิม That was a fucking Kim. mess. มาเวนกลับมานี่ Rude as hell. On several levels. Fucking flabbergasted.เดี๋ยว นี่หวันจะพาคิมไปไหนอะ Somewhere that's not ไป here. ลงจากที่นี่ Right? Like, whatever. ยังไม่ได้เก็บเสื้อผ้าเลยนะ And she'll buy you ช่างมัน new เถอะ stuff. เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้ Right? Like, แล้วเราจะไปไหนกันนะ she has her own ไม่รู้ money. อะแต่วันยังไม่อยากกลับกรุงเทพเลย ไหนๆก็ไหนๆละเราอยู่เที่ยวกันต่อเลยไหม คิมโอเคหรือเปล่า I don't know, just go to another hotel. ไปที่ไหนก็ได้ที่ไป This กับ is หวาน family's hotel, Kim, right? Kim, what? Mm. ได้ They own Kim, that what? hotel, resort, or whatever. Yeah, just Mom, find a little mommy, bed and yeah. breakfast. Something, you know, small, intimate, sweet, something like that. Such a ridiculous สนับสนุน conversation. โดย I cannot ฟอร์ม believe เฮาโควิด they were so rude. ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ได้กุญแจมาแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ I really like Kim's outfit. Like these little flower shorts and then the white tank top and this white, you know, loose knit, you know, I don't know, what is that called? Sundress? I don't know. Whatever. Over top of it. Nice. โชคดีจัง นี่เป็นบ้านผู้จัดละครที่หวันเคยเล่นอะค่อยเราพักฟรีด้วยนะ โชคดีสุดๆเลย All right, well, we here. มองแบบนี้ มีอะไรอะจริงหรือเปล่า จริงอะไร ก็ที่บอกว่า You marry your friend? ถ้าไม่มีใครเอา เราจะเอากันเองหวันพูดจริงหรือเปล่า Yeah. Say what you mean.
คนเก่งเมื่อกี้หายไปไหนแล้วนะ แค่แกล้งถามเองถึงกับเป็นใบ้เลยเหรอ แต่ถึงจะไม่จริงอ่ะ คิมก็ดีใจนะ ที่ไม่ว่าจะเมื่อไหร่อ่ะอ่อนก็ยังคอยปกป้องคิมมาตลอด จริงๆ ไม่มีหวานคิมก็เอาตัวรอดได้นะ ก็เพราะว่ามีหวันไง คิมถึงกล้าทำอะไรแบบนั้น ถ้าไม่มีหวันนะ คิมก็คงนั่งเป็นใบ้เหมือนกันนั่นแหละ Yeah, she บน definitely โล would ก have. นี้อะนะ She would have just มีแค่ไม่ taken กี่ that อย่างหรอก bullshit. ที่ทำให้คิมโกรธ ใครจะด่าจะว่าอะไรอะคิมไม่ว่าอะไรเลยนะ แต่พอยายคุณนายนั่นด่าหวันอะคิมก็โกรธขึ้นมาทันทีเลยอะพอเราเลิกพูดถึงเรื่องคนอื่นสักทีไปขึ้นห้องกัน ขึ้นห้อง Indeed. Are we not? ดึกแล้ว ขึ้นห้องนอน We've slept together ไปนอน before. เดี๋ยววันถือให้ ทางมันแคบ This is a nice place.โอ้เนาะก็ที่ร้านเขามีแต่แบบนี้อ่ะ สวยดี ชุดนอนที่ไม่น่าได้นอน I'd be itching so much with that lace or whatever. Just give me a cotton tee. But it's very cute. นอนไหม นอนเถอะ Full face of makeup for both of them. It's all good. หนาวเนาะ We know it's the natural. This is how they actually look without any makeup. แอร์มันเย็นมั้งห่มผ้าไหม โอเค I still remember that scene from How to Get Away with Murder where Annalise was taking her makeup off and took her wig off and she was just raw. So good. It was such a compelling and interesting moment. It was just so good. Every time I see shows now where it's so clear that they still have their makeup on, but it's supposed to be natural and they won't let these women just be natural. Just be who they are.
even when they're supposed to be going to sleep. I always think about that scene from How to Get Away with Murder and how powerful it was. ขวัญที่ขวัญตั้งใจมาหาคิมวันนี้เขาบอกว่ามีเรื่องจะบอกอะมีเรื่องอะไรหรอ Yeah, what were you gonna say? คิมอย่าแต่งงานนะทำไมขวัญถึงพูดเรื่องนี้อะ ก็ถ้าคิมไม่แต่งงาน เราก็จะได้อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตไงแล้วถ้าขวัญแต่งงานคิมจะอยู่กับใคร มันก็ไม่แต่งไง Not being delighted at the idea of her never marrying. ถ้าขวัญไม่แต่งคิมก็ไม่แต่ง เราจะอยู่ด้วยกันจนวันตายเลย พี่ถือเป็นคำสัญญาหรือเปล่า สัญญา Lights on, please. ขวัญก็ต้องสัญญาว่าจะไม่แต่งงานนะ ขวัญมีเรื่องอะไรจะบอกคิมอีกหรือเปล่า She's falling asleep. ขวัญขวัญ She's out. ขวัญ Ooh. ขอบคุณนะ ที่มาหาวันนี้ คุณดาววันคนสวย Jeez. Have you ever been with somebody who snores? Hilarious. So what did Marwin's like parents say they said to her? เฮ้ย คิม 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 ตื่นแล้ว คิม คิม ตื่น คิม คิม ตื่นแล้วลุกขึ้นมา ไปเที่ยวกัน คิมลุกเร็ว คิม เราสองคนอะไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันนานแล้วนะ ไปเที่ยวกับคิมขวัญไม่กลัวเป็นข่าวเหรอ เฮ้ย ตอนนี้ไม่มีใครสนใจหวานแล้ว ซึ่งก็ดีมากๆ ดีสุด All right. ๆ เพราะฉะนั้น We'll ไป see เที่ยว how it goes. ไป คิม ลุกแล้ว Wear some big glasses and a black cap. ไป ไป อาบน้ำ ไปอาบน้ Are we showering together or?
Yeah, she had to buy all new clothes, right? Alright, we're on a beach episode, y'all. Just vacationing.คิมไปเดินได้ไหมเดี๋ยววันลงก่อนเอากล้องมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้1 2เอาลงไปด้วยเดียวเอ้ยI think they're gonna kiss in real life in this episode at the end. I think we're gearing up, finally. ดีจังที่อยู่คิมตามลำพังแบบเนี้ยไว้หวันจะหาเวลาว่างมาเที่ยวคิมบ่อยๆนะจะได้ไม่ต้องไปไหนมาไหนคนเดียวอีก Yeah, like the last time. เปล่าหวันกลัวคิมจะไปเจอคนอื่นอย่างมาวินอีกหวันหวงดีจังฮะเมื่อกี้ว่าไงนะเปล่าไม่ได้พูดอะไรเลยแต่หวันได้ยินนะไม่ได้พูดไม่ได้พูดหรอหวานเลย Oh, be careful of the camera. Maybe it's water? Or is it a phone? Like, sorry. No, it's a camera, right?ตอนที่หวันเล่นละครหวันยังเล่นได้ Felt like that part ended really quickly. All right, we're here on the last part. Green GL T-shirt มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Shopee หวานคิดอะไรอยู่หรอ หวันกำลังคิดว่าตอนที่หวันเล่นละครซีนพวกจูบอะไรอย่างเงี้ยหวันยังเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ Do you need to practice, mayhap? หวันยังไม่เคยจูบใครจริงๆนี่หวันยังไม่เคยจูบกับใครเลยเหรอถ้าในชีวิตจริงก็ไม่อ่ะแล้วคิมอ่ะจะว่าเคยก็เคยจะว่าไม่ก็ไม่ Yeah, because she kissed you while you was sleeping. เคยกับใครอ่ะมาวินเหรอไม่ใช่อ่ะ แล้วใครอ่ะ They're a little bit tipsy, maybe. She's finally gonna confess. คนในฝันหวันอยากลองฝึกกับคิมไหมได้เหร She อ does indeed. ฝึกกับคิม
เราจะมีเพื่อนไว้ทำไมล่ะ Yeah, you know, sure. All of the excuses in the world about why you guys are just friends. ก็ยิ่งง่ายเลย This is totally what friends do. This is normal friend stuff. The way they both dove in open-mouthed immediately, they've been wanting this for a while. This is normal friend stuff, y'all. They're both a little tipsy. The way they didn't even need to convince themselves that much either. Hilarious. Now they in the water, kissing up against a rock. They said we want to do everything. We're gonna cut to them in their room. All right, let's make this happen. Candles lit everywhere. Hilarious. We're just friends. These towels are doing everything but falling down. The strongest towels in the universe. It has been nothing but like 10 minutes straight of kiss noises and background music. All right, they're slowing it down. Finally. You better 69 him. And it's finally in real life.
Like, is she? I know she's thinking that she's in the bathroom, but I'm like, is she? Kim Kim Yeah, I don't think she's in there. นะ I know she is. มีอะไรเหรอหวาน ไอ้พวกไฟโบเก้เทียนแล้วก็ไฟส้มๆนี่คิมเก็บหมดแล้วเหรอ ห้องมีแบบนั้นที่ไหนอะละเมอปะเนี่ย Did all of that happen in her dream? Or is she messing with her? นี่เมื่อคืนเราไม่ได้ โอ้ยก็ที่หวานแก้ผ้า เมื่อคืนน่ะหวานน่ะเมาแล้วก็อ้วกที่ชายหาดไง นี่คิมแบกหวานขึ้นมาเช็ดอ้วกให้เลยนะ กว่าจะเสร็จนะ เล่นเอาแทบตายเลย ฝันเนาะเนี่ยแล้วที่ริมหาดแล้วก็เตียงสวรรค์แต่แค่ฝันเนาะเนี่ยเฮ้ยเอ้ย โอ้ยสงสัยจะเป็นเอามากเลยเนี่ย หวาน ลุกขึ้นไปอาบน้ำเลยคิมหิวข้าวแล้วเร็ว Wow. Okay. ว่าแต่เมื่อคืนฝันว่าอะไรอะ ก็ไม่มีอะไรหรอกก็แค่ฝันดี ฝันดีมากๆจนอยากให้มันเป็นจริง ก็แค่นั้นแหละโอ๊ย มอดนี่ลุกเลย หวาน ลุก That's so disappointing. I swear to God. I swear to God. โอ้ยโอ้ย คิมหิวข้าวแล้วมาเร็วมา Yes, it would have been very fast. We went from trying out kissing to 69ing, but at least it would have been progress. ลุก I guess this is technically ไป progress. เลยเร็วๆนะ No, but I do think that they are having the same dreams. อีนี้เหรอ ได้กันยัง อ่ะ เงียบ เป็นไง ครั้งแรกของมึงฟินปะ อุ๊ยหรือว่าทำอะไรกันอยู่อ่ะลินกูไม่กวนละ มึง อีคิมไม่ตอบกูอ่ะ กูว่ามันกับคุณมาวินได้กันแล้วชัวร์อ้าว อีหวันทำไมเงียบล่ะ อีหวาน ใครไลน์มาเหรอ อ๋อ ไม่มีอะไร แม่ คิมแล้วเรื่องมาวินจะเอายังไงต่อ เป็นแฟนกันไปแล้วนี่ Yeah, what are เป็ we น doing? ได้ก็เลิกได้ I mean, true. หวานรู้ไหมว่าทำไมตอนนั้นคิมถึงตอบตกลงเป็นแฟนกับคุณมาวิน Your mom really wanted คิม it, อยาก and ให้หวาน she's โฟกัสที่งานไง แล้วอีกอย่างนะ หวานก็ดูจะไปได้ดีกับแพท คิมเลยคิดว่าการที่คิมออกมาน่าจะทำให้หวานไปได้ไกล based on คิมทำ you เพื่อหวาน know ไปแล้ว that that shit is ทำไมไม่บอกมัน fake. ตรงๆ จริงๆมีอีกเรื่องอะนะคือ แม่คิมเป็นมะเร็ง คิมเลยอยากทำให้แม่สบายใจ เพราะแม่อยากให้คิมมีคนดูแล คิมก็เลยจำเป็นต้องตอบตกลงเป็นแฟนกับคุณมาวิน Okay, at least she said that. วันบอกแม่ได้ไหมว่านายเอกเป็นมะเร็งอะ Thank you for asking, actually. I always hate it in shows where people have a medical issue and other people just blab about it. I hate it.
แม่หวานทำมาแล้วเหรอลูกนายเอกเป็นมะเร็ง No. ไปเยี่ยมนายเอกกันไหมแม่ Didn't smooth that over at all. Didn't ease into it. Goodness. Hey mom, I'm back from vacation. Your closest friend has cancer. Jesus. You're almost something has cancer. Came to see her. แม่คะมีคนมาหาค่ะ You're almost something this year.หวานเล่าให้ฟังหมดแล้วนะเอ๋ตอนนี้การรักษาถึงขั้นไหนแล้วว่ามนน่ะรู้จักหมอเก่งๆเยอะเลยนะ ช่วยแนะนำให้เอาไหมขอบคุณมากนะ พอดีเอมีหมอเจ้าของไข้ดูแลอยู่ ตอนนี้กำลังวางแผนการรักษาอยู่แหละตอนนี้มนหายดีแล้วใช่ไหม I mean, addiction is kind of lifelong. หายดีแล้ว But แปลกเนาะตอนที่สบายดีอ่ะก็ไม่ได้เจอกันมาเจอกันอีกทีก็ป่วยแล้วอ่ะ ก็ยังดีกว่า เจอกันช้ากว่านี้นะ นายเอกจะต้องหายดีค่ะ ไว้หวันจะพาแม่มาเยี่ยมบ่อยๆ เราจะได้เจอกันไปยาวๆเลยนะคะ she looks tired. I will save this. No, I'll save it. I'll save it for the end because we're almost at the end. And these episodes are long as hell, by the เอ๋ way. จำได้ไหมที่เราเคยคุยกันว่าวันหนึ่งเราจะไปรถทริปพาลูกๆเนี่ยไปขับรถเที่ยวด้วยกัน Family ยังไม่เคย trip. ลืมใช่ไหม จำได้ตลอดนั่นแหละเอ๋อยากไปไหมเดี๋ยวมนจะพาไปนะ แม่ไหวไหม ถ้าแม่ไหวเดี๋ยวคิมไปด้วย It's probably one of the last times you're going to be able to do this. I know she has stage 2, but it could go left real quick. Time to start hitting your bucket list, girl. All right, we're going on another trip. So what are we doing on this trip? We went from one trip to another trip. Or is this just kind of like a day trip rather than like a overnight? เป็นไง ร้านร่มรื่นไหม เอ๋อยากไปเที่ยวเชียงใหม่ไหม เชียงใหม่ น่าสน โอเค ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอทำคีโมรอบหน้าให้เสร็จก่อน โอเคแป๊บนึงนะลูกน้องโทรมา ฮัลโหล She จะ stayed working. กำลังจะกลับอยู่พอดี ได้จ้ะเดี๋ยวเจอกันจ้ะ เดี๋ยวเราต้องไปประชุม6 โมงเย็นนะยังไงหวันช่วยไปส่งน้าหน่อยนะ ได้ค่ะ นี่ยังต้องทำงานอีกเหรอ ต้องทำสิทำงานใช้หนี้แล้วก็พวกลูกน้องเนี่ยเขาก็จะได้มีงานทำ ห่วงตัวเองก่อนนะ ไปหาอะไรอร่อย So we're just gonna go to dinner. Nothing too strenuous, nothing too intense. Just a family dinner. เอ๋ดูอยากดื่มอะไรดี เดี๋ยววันไปสั่งให้นะคะ จ
แม่เอาเหมือนเดิมเนาะแล้วคนอื่นล่ะคะ เอาชาร้อนแล้วกันลูก ได้เดี๋ยวมันไปดูให้นะสั่งอาหารด้วยนะคะ แม่อยากกินอะไรเพิ่มไหม Yep, we're gonna get some cake. What is it? Is it one of their dads? พ่อ one Or both of their dads? A mess. Hey. Your children are here that you haven't seen in like 7 years. Jeez. All right. That was a good episode. I'd probably say this is the episode that I've liked the most since what? Episode 3? They actually tried to like have us spend time with Kim and Juan and have them, you know, interact without fighting constantly. So that was refreshing. No, this was a good episode. I mean, I still feel a little about the whole, you know, dream makeout session that was presented in such a way that it wasn't a dream. It's like, okay, well, now I can't trust the narrative. I don't know what's happening when she's awake and what's happening when she's in a dream anymore, I guess. You know, hey, fine. It's fine. I did like the whole, I guess there was just kind of this discussion throughout the episode of, you know, can women have, you know, control and autonomy over their lives? And I feel like that's kind of been a through line, you know, actually throughout the show, of the discussion of, you know, women who are allowed to be who they are and also allowed to control their own narrative and control their own life. Like, that was kind of the biggest sticking point between Juan and Kim, right? Was that Juan, for whatever reason, you know, felt like she had to constrict and control Kim throughout most of the first half of the series. And that was kind of this thing, the thing that was, that Kim was chafing at, you know, and that she was just so done with. And we, the audience, were fucking done with it too. Like, let's be honest. We did not enjoy this. If you enjoyed the whole, like, you know, Juan being and controlling and presumptuous, you know, friend / girlfriend, whatever we want to call them, you know, I guess, you know, do you, but I didn't enjoy it. So, but, and then it was finally when she finally let go and let Kim just do what she felt like she needed to do and what she wanted to do and just took a step back from the situation. That was when they finally found some equilibrium with each other. Yeah, so, but, you know, that conversation continued with the conversation at the dinner table with Marwin's parents and parents' friends, and that discussion of, you know, female liberation and the modern day providing or allowing choice for women in a way that the past did not, in a way that a lot of the constrictive, you know, heteronormative systems don't, which I think has been also another through line. I mean, even now where we're meeting the dads again and we have like this them entering into marriages that
shouldn't have because they are not heterosexual. And so, but they probably had a lot of pressure, a lot of societal pressure, familial pressure, etc., that forced them to marry women when they really shouldn't have been forced to do. Obviously, out of those marriages, we got Juan and Kim, and obviously we're happy that they're alive. But at the same time, what did it cost? It cost the lives of these two men, and it cost the lives of these two women and these two children. They were irrevocably damaged by the fact that society decided that they needed to be together, And I think it's interesting also, in the episode where we had the discussion about women being self-sufficient, we also have on the other side these two women, Juan and Kim's mothers, who are also self-sufficient, who were forced to become self-sufficient when their husbands left, when they no longer had husbands. Now, I'm not saying that they didn't have jobs before that or anything like that, but it was interesting that that conversation brought up the idea of, what if your husband wasn't around? What if he was dead? What if you didn't have him to rely on? What are you going to do? Do you have the ability to step up, and actually take care of not just yourself, but your children? And that conversation kind of being brought back around here at the end, where we see these two women who have, made their lives, more, I don't want to say more fulfilling, but fulfilling in a way that it probably was not when they were married. I know they had the illusion of happiness, but that was what it was, right? It was an illusion. They weren't happy, and neither were their husbands. And probably, frankly, it gets a little tricky when you're talking about the children, but still, it wasn't a happy home. It was the illusion of one. It was the facsimile of one. So, but even though things are very difficult for them now, obviously both of these women are struggling with their own, battling their own demons, etc. But they have become closer to their daughters than, ever before. They have, accomplished things for themselves, and they're finding their way. They're slowly finding their way. And I think that's an interesting conversation to have in this story, in this episode in particular. Yeah, that was interesting. I liked it. Now, what in the world is the next episode going to bring us? Because we got the dads back, finally. Finally, we're getting to see these fathers. And they this was not planned. They just randomly met them at this one, a restaurant or whatever, a diner. And now these two men will have to confront kind of the damage they left behind. It's not really that they wanted to get a divorce or that they ran off with each other or anything like that. It's just that you guys abandoned your children. That's terrible. It's one thing to be like, hey, listen, man, my reality is that I'm gay and I can't be in this marriage anymore. That's fine. I understand that. But abandoning your children is terrible. It's terrible. And the implication is that they literally never spoke to their children again. Didn't do anything. No child support, nothing. No contact, no phone calls, no emails, nothing. Nothing. And that part is a bit much. So I guess we'll see how this next episode goes. I guess that's kind of everything I want to say about this one. I like the episode, but I also, I'm wary because there's been so many episodes of this show that I have not really enjoyed, which is upsetting because I actually walked into the series really wanting to like it a lot, and I feel like I'm here, All right, we'll go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Feel free to comment, subscribe. Go over to Patreon if you're interested in early access as well as full length of other shows that I'm watching. We are winding down on My Stand-In, and we'll be releasing Pit Babe after My Stand-In.
The poll that I recently put up finished out with a tie on Patreon between My Personal Weatherman and F4 Thailand. And the YouTube poll broke the tie. So the next episode after blank, or the next series after blank, will be My Personal Weatherman. And then F4 Thailand will be slotted in somewhere else. But like I said, everything that was on that poll will get released eventually. It's just a poll to decide what I do first. So that kind of thing. So, you know, it's all good. All right, we'll leave it there. Let me know what you think, and I'll see you in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.